media, social media pen chetongdun. Kadokave aphan neli chorolo. Neli dak press meet aphan pidun nangkok akaron ke lalo je, ladak nelitum bazar along kaiketa soluk sodak dokok akaron ke lalo. Lasi neli kisuman alam nangchethan ingtunglo dak. Atum het lang, problem ke lalo je dak nelitum bazar committee hoi pen itum dukan development aphan pu nelitum dukan kasongsi mane kekimji pu ahut dak bazar kisuman labang HSO atum je Bongali atum abangsi la Ojit Das tangho, anpare ke ki koi, Urup Das, Sujol Das, anke ki koi, Tapas Das. Lahai atum dolo, kisuman atum aro dolang. Lasi dak abangsi nelitum aphan kham khesi nangkether kehapdun. Dak ke nangtum thang ot longle, kim longle, dak ke nelitum ke nelitum adim pusi nangputhu thik. Ahokpet abang ke dak ke bazar area si purilo, bazar arlo lo alongle ke. Anpare ke dak ke nelitum, ani ke nelitum ki koi, alongle abang ke ini ke dak ke bazar arlo si purilo. Plus dak ke nelitum keklem kedam along kaiketa development anang kakhang phedun latum ke kaita dolo, anke dak nelitum inglong aso aphan kaiketa nangkelang plot, nangkedong thipji aphansi klemlo. Anke ladak aphrang ke dak bazar committee, non neli bazar committee a-president lo, nelitum la approval ta dolo yo. Approval kechok ta May achiklo si kechoklo, ki koi, 29/5/2025 achiklo si kesenglo so a-committee abang ke. Anke non ladak isi alam nelitum arlo pen arjulonglo, je dak aprek keche aso atum chingrumsi dak mane akimi bazar a-committee nangkesengji pu alam abang, keseng pu alam abang neli arjulonglo, council an palebomlo pu alo abang ke hadak si dolo. Lasi neli kachiningri ingtung ke lalo, dak mane Karbi atum ta do pu dak arjulong amen. Lasi kisuman atum dak kacherapdun dokoklo bangso along. Anta akhei ke bang akhei si ong munaklo. Laso angbong pensi nelitum abang committee approval dodongle kosonsi laso akam keklem hai ma, ba ilitum a-Karbi atum ta kacherap undet ma pu abang neli ta chini tung dolo. Athe emethang a-council pensi, emethang adim si itum aphan approval nangpipetsi la lang plot pen kosonsi akimi aningkan ning chokche langsi kosonsi akimi a-committee nangkesengji pu kachomatha chai ta kehai ma. Neli latum aphan abang ke ahokpet pen ke dak council kelang chari atum ta nangcherap nangji, laso ahormu aro lake kita ta kroikredet nangji labang ke. Itum aphan council la jongsi, itum approval nangpidong pen jongsi council la pen nangpidong pen jongsi laso akam aro klemdet. Aprek jongsi pidet pulote lake ilitum ajakong kavelo, aro ilitum chetherak kami alamlo. Anuttin a-Karbi ta lake chematha nangji. Dak itum emethang adim jongsi nelitum jongsi chepahemphu longle, ili kam cheklem longle pute ilitum konatsi choklem long chot la. Ha bahera det tong choklem lang ma. Ilitum dak Karbi Anglong pen batdet ilitum nani kedam athai do-iklang ma. Neli lasi lahai ahormu abang ke, la kisuman kachoklem atum ata neli arju ingtung, alo anuttin akethe keding atum ta laso alam abang matha nangji. Je laso ahormu ke mo aphi tame haino dakji pu alam abang ke. Lasi emethang adim mate ili emethang atumsi cheklem nangpo lahai akam ke. Alo, anke neli dak bazar don to dong ke soluk sodak ajoine ke ne non dak bazar committee along ke nelitum ahokpet abang ke ilitum akhei. Ilitum akhei dak amek kechar mane amahang paklar nang pu ajoine pensi neli la non ladak bazar committee abang ke emethang akhei si amuluk ta pa-onglo. Bang aso anta ne ahokpet abang ke bibon o-edetlo. Anke laso along neli non bazar development aphan kam keklem. Non ason ason neli dak drain puno jat puno keklem bom along. Latum ke lason ke aning hanghe bang aso ke. Dak keche aso atum ke dak bazar alongle anta nangchiraidun-etlo. Non hem dak building ajat si nangkekimlo bazar council alongle alongsi. Latum bina thangta na arjuje pin pen jatje pin pen aphrang a-committee abang tu Ojit Das a-secretary ningkan 15 soselo. Latum si klem pensi dak Ojoy Das, Ojit Das, anke la Ojoy Chauhan, Ojoy Das, anke Ojit Das. Lahai atum bang thomchi vai vong vong la bangso atum latum si arlo arlo pen nelitum along mane apoison nangkethapdun pen. dak nangpacharvotot, kaike ta nangbidunlo. Ilitum Karbi angbong ta, hoi inut aphan chutchok pen, inut aphan nane, pine dam chom pen, lapu pensi latum, mane atangka bang chom pen ta haipo, lapu pensi latum pathur mane detlo. Dak nangpachibongtot soluk sodak, kaike ta padu sojolo, dak communal kevanji aphansi kaita nangkiridun latum. Anke ladak ke bazar development aphan ke nelitum non ta bazar kekimji pu along ta nangkhamkhedun dokoklo. Alam abang non atumi helang laso alam abang ke, lasi nelitum atumi lasi laso alam abang ke dak nangkhamkhedun ajoine nelitum bazar committee pen FIR pidamlo Mailu thana along. Mailu outpost along. Amen abang ke Ojit Das aphanlo, Sujol Das lo, Tapos Das, anpar ke Urup Das. La bangphli atum aphan nelitum dak committee hoi pen FIR pilo. Lasi lahai kam keklem pine kemesen along kaike ta nangkhamkhedun do atum lasi lo. Anke dak itum ta laso along abang nangcherap chetodunji abang ke kaike ta doni athe dak ke kechi kebi aso angse ke-ong ke dak ke. Lasi kaike ta dak ilitum aphan ke-ong doi Karbi ali pusi dak nanglangplot kaike ta doikoklo. Latum pine lote thurpak, thurpak abang ke kaike ta dak doverlo. Lasi lahai along abang nangtum nangkacherap nangchetodun anuttin atum anta neli kachiningri ingtung ke lalo. Nangcherapdun nang. Oh, kalang lo lata isi alam lo lalo. Laso arleng abang ke dak ke pudamlote lake. Mane monit Hanserong adum phlak kosonlo monit abang ke lake di. Mane inut pen dak Alongka Hojai pen monit vanglo daksi nangpadolo. Apre ladak akorte atum angse lo bazar arlo ke latum akorte amahai aongsar atumsi ladak bazar arlo ta latum unu posar dokok. Anke Longka bethi betha pen ta monit vansi dak nangpadolo latum. Bazar alongle ta lapusi dokhol thailo latum. Laso ajoine si ladak ke jat akam ta ili nangpaklem longledet titi ke lalo. Pine lo pulote latum council along ta latum damjui titipo, kacherapdun ke ilitum la Pawan Kumar ta cherapdunlo alam abang dak ke. Non ilitum along dodong la MAC lo, labang ke, lake lahai along ke aning hangpiklo. Lake mane la pacharvototot mane agangbura ke lar nai tang ho. Ha nane la bazar pine, bazar nane pine lo pulote latum abang ke, kaike ta kiphridun, ili arle nane ingtang muchotlo, ili inglong aso atum ingtang muchot longlote latum ke kaike ta kiphridunsi aning hanglo. Latum ke kemesen aphan kaike ta nangklem undetlo latum ke, bang aso atum abang ke. Ma kedo aphan. Laso neke patta ke ave, ene ke latum aphan ke dukan aphansi latum allotment kipi pusi pu he, aphrang abana committee atum abang ke hadi. Voiphaksa dukan aphan ke a-plot ke thethe. Sa non laso adim latum raichet, raichet pen, a-building hem nangchikimlo, a-toilet latrine nangchikimlo, anke akove bithung, biri bithung nangpathelo, dak chiri, mane chiri ephar phar bak dodo latum kachera. Ajak atum sose atum ta dolo. Mane lapusi cherai thip pensi, latum lapu masi chepangtang thip ma dokoklo. Je netum ke bonglang atum ke netum ingtang nailo pusi dak cheparokalo. Aro nahok Karbi latum ke kaike ta kechudun to, mane lam kehoidun thaploklok atumlo latum ke. Lalo. Ojit Das pu ke lake bazar adung amatlo, bazar akungsi, bazar arlo alongle, la Ojit Das vek abang ke bazar alongle along kali, je bazar akungsi kedolo labang ke. Pu lik parai harai lang. Labangso la chirim ahithi ko-an bak angkang thelo ne? An bigha bak do puni laso bazar? Bazar along tumi ladak netum bazar committee hoi pen keitaman rumi kimji pu netum president atum vanglo. Amat dak keijonman a-ot adur ke no aparok atum latum abang ke kekhamkhedun dokok. Laso aphuthak si ne ningjepo. So bazar, bazar kimi kali, lasi ako pen tame bang akhei si dak a-secretary kecho ke-ong. President ke arleng kesarat pekokpo, laphan bleng suhi enpo, latum alangtum purial bethe hem biti de chebak vereret. Lapai hui atum ke la non klemthubom akimi a-committee kesengji pu non council along kepon. Ojit Das pen Ajoy Das latum helo main culprit lo dak ke. Lasi latum aphan non immediately laso committee cancel si lake dotang a-committee abang ningkan ning sidap lengplelang. Lapen aphrang pen ta committee cheseng na latum government aphan latum council government aphan latum tax an ta pipe, lapusi oboidho pensi solai veret, lapusi chepangtang veret. Amen khei pachar vuyan la Ojit Das pen Ajoy Das abang kaita latum klemvoi. Lasi alangtum dak bang athom privet akhei si la itum Karbi Anglong a-Karbi atum pini akimi kam klem pulote latum kepeheno dunji loksi keklem klem. Lasi nephan ningje-elo, lasi angsong la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechari asong atum putame sorkar pen revenue EM pen chenglok revenue department jitu secretary, tax superintendent atum sitame hala akimi ar, akimi a-file vang putame pending chengoi, lasi alangtum si nangkipi a-record lo lake chuhet lang. Alangtum gop nangki-approve dun, date 25. 25, 29, 29, 29. 29 May arnisi nelitum an government, council government pen approval nangpidunlo. 2025, 29 May 2025 achiklo si. Lasi akimi non keseng ke ladak ke khei charvoji athesi latum nangkechesongdun. Lasi ang Ujit Das abang helo chula Borbil along ta sorkar aphan ke pangni ta un, pahir ta un, pen CM aphan kipu abang lo, pen lahelo secretary lo, Bongali Karbi Anglong Bongali Somaj along, pen alang puthulang, dak ke patta ta lease patta ai hui alam ta montoi-bo pita po kai ta khei chingthur pa. Ha? Pan abang ke committee approve predet nangji si ne chuningri lo angsong atum aphanta. Kardom lo anvel neli lam.